Ani bumung Sindhumoni Tripura. Ang 2021 ni Tipra Motha party khaio. Ang kono podo kwrwi hai phano, mane bubagrano somorthon rwi tongo. Hingke tini chwng Tipra Motha yakarwi chwng tini IPFT join khaimani main karon hingke je bubagra onek jagate kok sago, ei last fight, hingke last fight no chwng manwi lamaya, karon chwng jebhabe bonchona, se nini 1947 son theke je chwng chini chondoro chwng je bonchona khaijamani, tokhon theke chwng je choba khai phaimani, tabukbo choba ma khainai, bwskango ma khainai, hingke o jaga chini last fight je kok samani ang bono manwi lamaya, hingke fight ongni nangnai eternal. Mane sob somoi chwng fight khai nangnai, choba khai nangnai, joto din chini manthai chwng maya sak chwng choba khai nangnai. Hingke o ekta dukher karone ang bubagrani kokno ang somorthon khailiya. Hingke ang tini IPFT bana rom phaikha, hingke chwng IPFT bana romwi chini je Tipraland andolon ang bono khainai bwskango, hingke plus chini je Notun Bazar Malbasa kendro je ei je Pranab Tripura, bono chwng vote rwi kwplai khainai, hingke bo kwbangma vote mannai, karon boni pokhe no tabuk mane bataboron je haba boni pokhe no wngwi tongo, hingke nini tabuk Tipra Mothani bisingo, karon borok je 2021 borokni je juar, o juar kwrwi kha, karon borokni bisingo bibinno je mane koyek group kundol sal bwdwi sal bai tongo, hingke borok kuno paini kuno sombhabona kusi kwrwi, hingke jara Tipra Motha khai tongnai rok, ang borokno bo onurodh khaio, norok mane chini je IPFT bana romphani hinwi ang nono mane bwkha bai no norokno onurodh khaio, aswkno ani kok.